Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Me. Nou demar avek gran tit. Prezidan Botswana, Mokgweetsi Masisi, ki'n rankontre Prezidan Faure ozordi, in dekrir son vizit isi Sesel konman en sikse. Zabitan La Digue i konsernen avek en mank lalimyer lo semen piblik e osi lakantite lalimyer ki pa pe fonksyonnen aktyelman. Nou al lo bann detay aprezan. I posib ki alavenir Sesel i kapab enport plis lavyann bef sorti Botswana. Sa i form parti diskisyon ki'n annan ant Prezidan Danny Faure ek Prezidan Botswana, Mokgweetsi Masisi. Avan ki i ti kit pei, Prezidan Botswana in osi plant en pye kokodmer dan zarden botanik. Very well. How are you doing? Okay. Yeah, welcome. Good seeing you. Welcome to Seychelles. Good seeing you. Thank you. Thank you. Sesel i parmi bann premye pei ki Prezidan Mokgweetsi Masisi in vizite apre ki ti vin Prezidan Botswana mwan pase. Ler i ti rankontre Prezidan Danny Faure bomaten State House, zot in tonm dakor pour sinyen lagreman korperasyon ant le de pei. Sesel ek Botswana i toulede manm SADC, Commonwealth, Lorganizasyon Nasyon Zini e Linyon Afriken. Elevaz bef i en aktivite tre enportan Botswana. I trwazyenm sours reveni sa pei apre dyanman ek tourizm. Prezidan Mokgweetsi Masisi dir ki Sesel i annan posibilite enport plis lavyann bef sorti Botswana, i krwar ki son pei a kapab ed Sesel dan domenn ledikasyon osi. I exposed to him the potential for admission to, we have three very good public sector universities, one focusing on science and technology. It's a fairly elite university. And then one focusing on agriculture and natural resources, and the regular university, which is the biggest in the country. We have the best beef in the world. Best. Best in taste, best in texture. You know, you analyze it, it is good beef. We hit the European markets. We export to the Seychelles the very same quality we export overseas. So you're taking in about 24 tons a month. We're more than happy to increase it. The president asked for it to be increased. I'm in touch with our meat commission. We will increase it. The president expressed an interest in we opening up our institutions to enhance and deepen good governance in Seychelles. Prezidan Masisi i akonpannyen par son kat minis ki responsab pour ledikasyon, resers, lanvironnman ek zafer entern. Zot ti fer en rankont separe bomaten kot zot in zwenn zot bann koleg minis Seselwa. Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, ti diriz sa rankont bomaten. Nou ti annan 17 teachers sorti Botswana ki'n vini, in teach isi lo Mahé, Praslin, La Digue. Pour le moman nou annan 11, nou ti a voudre ganny ankor en pe plis. E nou osi nou annan bann teachers Seselwa, annan 16 pe etidye Botswana dan liniversite konman pour vin teachers. E sa osi nou ti a voudre beef up sa kolaborasyon. Dan Youth Parliament, eski i annan loportinite pour nou esanz bann zenn pour zot aprann ek kanmarad, menm dan spor? Akoz parey ou konnen, Botswana i enn bann pei dan Lafrik ki leading dan, ki champion lademokrasi epi good governance. E nou osi nou kapab vwar kwa ki nou pe fer byen, kwa ki nou kapab travay ek kanmarad pour fer sir nou strengthen nou bann enstitisyon. Apre ki ti siny liv viziter State House, Prezidan Mokgweetsi Masisi ti al Mont Fleuri. Laba i ti al zarden botanik, kot i ti al plant en kokodmer dan sa zarden. Plant the biggest nut. I guess I'm not the first. If I were an Englishman in the colonial times, I would claim to have discovered this. Apre ki ti plant kokodmer, ti osi pas kot Park Torti. Apre, i ti pran son avyon pour al vizit en lot pei dan larezyon, Komor. Nouvo anbasader Latirki pour Sesel in dekrir relasyon ant son pei ek Sesel konman tre prometan e enn kot i annan bokou potansyel pour travay lo la. Anbasader Ahmet Cemil Mirog ti prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure State House bomaten. Anbasader Mirog, ki akonpannyen par en delegasyon biznesmenn, pou osi rankontre zofisye Lasanm Komers ek Lendistri Sesel. Anbasader Mirog i dir i espere korper plis avek Sesel dan domenn komers e lekonomi. For the time being, what we will focus is mainly how to improve our trade. Plus, I also informed Mr. President that we are ready to support Seychelles, I mean, infrastructure projects. Plus, we are ready to help you to work together in the tourism sector, because Seychelles and Turkey are very important tourism destinations. So we are ready to share our experience, and we can just look what we can do together. And also, I also mentioned that we are ready to cooperate in the field of drug trafficking and piracy. Apartir Lendi le 14 Me, bann kontrakter ki'n kalifye pou kapab aste zot dokiman tender netwayaz ek lanbelisman. Sa lanons in fer par Chairman sa task force pour netwayaz ek lanbelisman, Rahul Mangru, dan en konferans lapres. Sete lannen pase ki Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, ti anonse dan Lasanble Nasyonal letan zot ti pe diskit lo bidze ki tender pour kontra netwayaz semen, lanmar e lans dan bann distrik ti pou lanse an Zanvye sa lannen. Sa pa ti materyalize akoz serten bann kontrakter ki pa ti'n kalifye ti fer rapel e osi larzan pa ti ase pour konmans sa tender. Mwan pase, Minis responsab pour lanvironnman ti anonse dan Lasanble Nasyonal ki bann dokiman tender pou konmans vann apartir premye semenn Me. Zisteman, dan en konferans lapres, Chairman Task Force pour netwayaz ek lanbelisman, Rahul Mangru, in konfirmen ki bann dimoun ki enterese pou kapab aste zot dokiman tender apartir semenn prosen. Dokiman tender pa pou ganny vann apre le 25 Me, alor i enportan ki tou aplikan ki'n kalifye i aste zot tender pandan sa peryod de letan ki nou'n donnen. Aplikan i lib pour aste nenport kantite dokiman ki an vant dan sa kategori ki'n kalifye pour sa rezyon kot i ti anrezistre. Pour donn legzanp, pour en dimoun ki reste Bel Ombre, ki'n kalifye pour kategori 3, ki konpri netwayaz larivyer, lanmar ek lans, sa dimoun pou annan swa pour aste dokiman kot Biro Lanvironnman, osi byen ki kot Biro LWMA, depandan lo son swa prefere. Par kont, i pou selman kapab aste dokiman spesifik pour rezyon Nor. Task Force pour netwayaz ek lanbelisman in osi fer sorti ki apre lavant tender pou annan en seri rankont kot zot pou eksplik konteni sa dokiman e gid bann dimoun ki'n kalifye lo fason pour ranpli form. I enportan pour zot atas tou dokiman siplemanter ki sa tender i demande pour evite ki zot ganny diskalifye. En legzanp, nou demande ki tou aplikan i soumet en tax clearance certificate. Sa i en papye donnen par Biro Komisyon Reveni ki konfirmen ki tel tel dimoun oubyen biznes in regle son taks avek gouvernman. Osi, pandan letan ki prosedir tender pe fer, Task Force pour netwayaz ek lanbelisman in progranm en seri vizit kot bann kontrakter ki'n kalifye ava ganny montre diferan landrwa lo Mahé, Praslin ek La Digue ki bezwen ganny netwaye ek anbeli. Msye Mangru i dir ki sa ki pa partisipe pou ganny diskalifye. Osi, pandan rankont avek medya, Sekreter Zeneral Lasanm Komers ek Lendistri, Iwana Pillay, i dir ki LCCI i pare pour ed bann kontrakter avek prosedir tender. LCCI i pare pour li host bann training avek bann kontrakter pour ed zot ki mannyer pour ranpli zot form e ki mannyer pour go about avek zot costing. Akoz sa i bann pwen osi ki zot in met devan. E nou pou osi pibliye lo nou website nenport lenformasyon ki zot anvi konnen. Tou sa ki LWMA pe convey lo televizyon osi nou pou project lo nou website. An tou, 1440 pti kontrakter in kalifye pour aste dokiman tender. Prosedir tender i ekspekte fini ver lafen Oktob sa lannen. Zabitan La Digue i konsernen avek en mank lalimyer lo semen piblik e osi lakantite lalimyer ki pa pe fonksyonnen aktyelman. Nou lekip ti obzerv sa sitiasyon dan plizyer landrwa lo sa zil e bann zabitan pe demande ki bann lotorite konsernen i rektifye sa problenm ki en danze pa zis pour zabitan, me osi pour touris ki vizit La Digue. Sa i sitiasyon lalimyer lo lasose La Passe La Digue, byensir en landrwa tre enportan kot pasaze i met lipye pour premye fwa lo sa zil e zot sekirite i en konsern. Dapre Biro Ladministrasyon Distrik, isi lo lasose, se lakonpannyen PUC ki responsab lenstalasyon sa bann lalimyer e pour mentenir zot, se Lotorite Por. Toudmenm, nou ti remarke ki serten lalimyer pa ti alimen. Anse Réunion, lo semen ki pas devan legliz, lekol lanmenm obor, sitiasyon laklerte pa satisfezan. Sa bann lalimyer ki en don gouvernman Sinwa e ki mars avek lenerzi soler pa ti pe marse. Dapre Digwa, sa bann problenm lalimyer lo semen piblik in la pour en pe letan e i pe deteryore. In fact, zot in amelyore avek bann solar panel ki zot in mete, ti vreman efektiv. Me la, sa bann solar panel, i pa pe fonksyonn preski laplipar landrwa. E mon krwar i enportan pour PUC pa zis konsantre mete, me plito rod en seksyon pour mentenir sa bann solar panel. Sinon, nou pou zis mete e nou pa pou kapab fonksyonn li letan i annan problenm. Ki mannyer i afekte en mank lalimyer isi La Digue? Vwala, dan en kantite sans. Enn, aksidan dan bann kantour, i fernwar. De, i afekte biznes, akoz si ou annan en kliyan ki reste dan nor, i anvi al dan sid, dan en lotel. So, i pa pou kapab ale akoz i napa lalimyer, e lalimyer i zwe rol pour tou keksoz. Touzour Anse Réunion kot Sport Complex, Sport Manager pour NSC, Elsie Ernesta, i dir ki lalimyer i en konsern akoz bann lekip foutbol, par egzanp, i anvi antrennen ziska tar, me lalimyer i alim zonn. Me sa sitiasyon lontan i la li. Se mwan mon'n apros NSC, vi ki mon travay avek NSC, mon'n deza met sa pwen devan. Vi i annan sa lalimyer, me le problenm ke sa lalimyer i zonn li. E mon'n koz ek sa dimoun konsernen, zot in dir mwan zot pou sanze byento, be nou pe espere kan lalimyer pou sanze. Pli nou lekip ti eksplor La Digue e nou ti bouz pli lwen, i vin pli fernwar. Parey dan krwaze Grand Anse e lo son semen, ti annan swa en mank lalimyer oubyen sa bann lalimyer pa ti pe fonksyonnen dan lamazorite landrwa. Eski sa sitiasyon pa en konsern pour bann lotorite konsernen, vi ki mank lalimyer lo semen piblik aswar i met sekirite zabitan ouswa sa kantite touris ki frekant La Digue an danze? Zofisye ki responsab pour donn lenformasyon dan biro tourizm La Digue, Jenny Adrienne, i dir ki bokou kliyan in deza anmenn konplent kot zot biro lo sa problenm e zot in met sa sitiasyon plizyer fwa devan bann lotorite, me keksoz pa'n sanze. I annan en mankman lalimyer lo zil e nou ganny bokou konplent. Parey menm aswar ou marse, ou remarke ki i annan landrwa ki vreman fernwar. Menm ou kapab konmsi ganny aksidan lo bisiklet. I mank bokou lalimyer lo nou zil, i vreman fernwar. Me toudmenm i annan serten lalimyer ki'n ganny enstale, ki arive avek bann lalimyer? Well, i annan vreman i alimen, be i annan en ler pa alimen osi. Nou bezwen fer bann lotorite konnen, konmsi pour zot a rearanze. Zabitan La Digue pe ekspekte ki bann lotorite i met plis lalimyer lo semen piblik e repar bann ki'n andomaze ouswa ki pa pe marse. Bann volonter Sosyete Lakrwa Rouz Sesel e dimoun ki travay dan servis dirzans pe aprann lo pli bon fason pour donn sipor moral bann viktim ki'n pas dan en moman detres. Sa ti dan en sesyon ki'n konmanse ozordi kot baz Sosyete Lakrwa Rouz Providence, alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Lakrwa e Krwasan Rouz. Apre en moman detres, par egzanp en dimoun ki son lakaz in brile oubyen detri pandan en dezas, souvan i pa fasil pour sa viktim aksepte e fer fas avek sa ki'n arive. E se bann dimoun dan servis dirzans tel ki lapolis, servis tenny dife ek sovtaz e menm bann volonter Sosyete Lakrwa Rouz ki souvandfwa vwar zot dan bann sitiasyon kot zot bezwen donn sipor moral bann viktim. Me parfwa, zot menm zot, zot santi ki zot pa asire ki pou dir oubyen pa dir pour ed sa viktim fer fas avek sa sitiasyon. She's self-employed. Zisteman ozordi, alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Lakrwa ek Krwasan Rouz, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in organiz en sesyon pour bann volonter ek dimoun ki travay dan bann servis dirzans pour diskit lo bann pli bon fason pour donn sipor moral viktim en moman detres. An liny avek nou plan stratezi, kot i annan en konponan ladan kot nou al dan kominote pour empower kominote avek bann skills neseser, skills e konesans neseser pour zot fer fas avek okenn crisis. Akoz toultan nou pe mazin empower dimoun e sa training i osi pour fer rapel ki nou tou konman endividi, nou annan nou bann pwen for, nou annan nou bann skills e ki mannyer nou kapab servi li dan bann letan crisis. Sa sesyon pou kontinyen demen e bann partisipan in vwar en tel sesyon neseser. Mon zwenn bann dimoun ki bezwen help parfwa, menm dan mon kominote kot mon reste. E mon ti pou kontan be very experienced in this field so I can help others. Apre osi, mon en dimoun ki toulezan mon pe al Lafrik, mon al dan refugee camp, mon al dan bann homes, mon zwenn bokou dimoun ki bezwen psychological help. Be sa training i pou ed mwan dan mon lavi toulezour, dan mon bann travay ki mon fer, dan mon bann voyaz ki mon fer, i pou ed mwan. Vi ki mwan en zofisye lapolis, letan mon al lo field, toulezour pou rankontre diferan kalite dimoun, la i en pe pli fasil pour mwan konnen dan en pozisyon ki mon pou kapab fer en pli bon keksoz. Vi ki mon en first aider, mon al lo field kot mon zwenn bokou dimoun, mon krwar i pou ed mwan en fason pour mwan kapab enterakte en pti pe plis avek zot. E i osi pou ed mwan, mon kapab dir, pour mwan vin en very good listener. Apre, sirtou dan mon travay toulezour, kot mon travay dan lekol, mon krwar mon ganny zwenn bokou zanfan, mon krwar sa osi pou ed mwan. Menm si i annan zis anviron 20 partisipan, sirman zot pou kapab partaz zot konesans avek lezot volonter Sosyete Lakrwa Rouz oubyen koleg travay. Zot ekspekte ganny zot sertifika pour partisipasyon dan sa kour dan en seremoni ki pou fer Vandredi kot lotel Eden Bleu. Lapolis in anonse ki Mahesh Kumar Shrestha, en Nepale aze 29 an ki ti pe reste Saint Louis, in mor yer apremidi lopital Sesel, swivan en aksidan moter dan lannwit Zedi pase. Msye Shrestha ti'n sibi blesir dan son latet apre ki ti'n perdi kontrol son moter e tonbe kot ronpwen lotel Savoy Beau Vallon. Sa ti ver 11 er diswar e i ti pe al ver Mare Anglaise. Depi son aksidan, Msye Shrestha ti'n ganny ospitalize lopital Sesel. Lapolis pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz son lanmor. Sa aksidan i trwazyenm aksidan fatal depi komansman lannen e lapolis pe fer lapel avek pyeton osi byen ki motoris pour pran plis prekosyon e pour vin pli responsab lo semen piblik. Madanm Noelie Alexander in ganny asosye etrwatman avek devlopman ki'n annan dan sekter piblik pandan 30 an. Madanm Alexander ti mor semenn pase a laz 71 an. Son servis lanterman ti fer apremidi legliz Sainte Thérèse Plaisance. Sa reportaz ki swiv i retras en pe son parkour profesyonnel. An Mars sa lannen, letan British Airways ti rekonmans son bann vol Sesel, Madanm Alexander ti erport pour akey sa premye vol. Vi ki i ti parmi bann premye Seselwa pour travay avek sa lakonpannyen avyon an 1971, kot i ti travay dan biro pour lavant tiket. Pour nou, sa letan, pour travay was enjoyment. I ti gou pour leve pour al travay. E touzour mon gete, mon dir zot, fodespere ki lezot dimoun ti ganny sa sans ki mwan mon ti gannyen. Ki ler ou leve, ou dir mon pe al travay, e ki mon kontan pour leve pour mon al travay. E sa gou pour travay in mark son karyer profesyonnel. Madanm Alexander, ki ti ne Kenya, ti vin Sesel ansanm avek son fanmir apre ki son papa ti mor an 1969. Apre de trwa lannen dan lavyasyon, i ti zwenn servis piblik apre ki i ti ganny son degre master dan servis piblik, kot in devlop en lentere dan resours imen. E se an 1979 ki i ti ganny apwente konman direkter SIM. E se la ki son parkour konman en personnalite piblik ti konmanse. Bokou ki ti konn li i dekrir li konman en dimoun ki ti toultan fran. En dimoun ki, premyerman, determinen. Nou kapab dir an Angle, strong-minded. I ti konnen ki i ti anvi dan lavi. I ti annan lafwa. I pa ti per pour koz son lopinyon. I ti kontan lazistis. I pa ti kontan okenn diskriminasyon rasyal. E i ti vreman, vreman en patriyot a tou sans di term. Dan lesans ki pour li Sesel ti premye. Pa ti fer nanryen a lasirfas li. Tou son keksoz ti profon. E sa ki ti fatig li, se kan i war en keksoz ki ti kapab ganny fer, en keksoz ki ti fasil pour fer, me dimoun i trenn lipye pa fer. Pour li, sa ti fatig li. Apre plis ki 10 an konman direkter SIM, an 1989, Madanm Alexander ti vin direkter zeneral pour devlopman mendev. E an 1993, i ti ganny apwente konman sekreter prensipal pour lasante, kot i ti fer 5 an avan ki i vin minis pour ladministrasyon an 1998. Sa lepok, se sekreter deta pour Konsey Minis, Mohamed Afif, ki ti son sekreter prensipal. Mon'n touzour war Minis Alexander konman en dimoun ki profesyonnel e devoue dan son travay. I ti annan en lentere spesyal dan devlopman resours imen. Dan en fason ki menm dan son minister, i ti ensiste ki dan nou bann senior management meeting, ti touzour annan dimoun sorti dan Human Resource dan sa minister, pour ki konsern bann travayer i ganny anmennen devan management, e osi ki desizyon minister i ganny eksplike ek zot. Moman pli for ki Msye Afif in partaz ansanm avek Madanm Alexander, se letan i ti ganny apwente konman minis responsab pour devlopman mendev an 2001. I ti vin dan mon biro, i ti may mwan, i dir mwan in ganny sa portfey sanmenm sa ki ti pe, in fer li kontan. Li in toultan krwar pour dir resours imen i mars avek ladministrasyon pour fer sir ki sa training i ganny fer pour tou bann travayer servis piblik. Se sa ki'n fer li kontan. I ti okip sa pos minis pour anviron 7 an avan ki i ti ganny apwente konman anbasader an 2006. Madanm Alexander ti osi annan en lentere dan politik. Sa lentere ti konmans byen zenn, letan i ti pe fer travay biro kot i ti ganny sans rikord travay Lasanble Popiler. Se an Novanm 2009 ki Madanm Alexander ti pran son retret dan sekter piblik. Me ti an 2016 ki nou ti konnen ki i ti'n sanz son afilyasyon politik. Ansanm avek Patrick Pillay, ki li osi ti deza en manm Komite Santral Parti SPPF, zot ti kree en nouvo parti politik, Lalyans Seselwa. En zour nou pe koze, i dir mwan, Pat, nou bezwen fer en keksoz. E sa ti sa konmansman zerminasyon sa parti politik. Nou konstitisyon Lalyans Seselwa, nou tou nou'n met lide ansanm. Msye Noellie Alexander ki'n ekri li, akoz i ti en tre, tre bon ekriven. I ti en dimoun ki very fluid avek Angle e langaz zeneralman, e Kreol osi, ki ozordi nou annan en konstitisyon ki mon krwar i solid, i kouver bokou keksoz, e pour sa, mon remersi li enfiniman. Kreasyon parti politik Lalyans Seselwa ek son fanmir i parmi de keksoz ki bann ki ti konn li i konsider konman son pli gran lakonplisman. I en dimoun ki ti senp, i koz langaz senp, in kontan travay dan bann distrik, epi par laswit, mon krwar son pli gran achievement, se i annan sa kouraz pour li dir non, mon pa dakor avek sa ki zot pe fer, i pa dapre prensip konservan sa parti. Alor son pli gran achievement pour mwan, se ki in vin about annan sa kouraz pour li dir ansanm avek mwan, dir zot non, nou le al dan en lot direksyon, e pour sa nou pou kit zot, nou pou form en parti. Son gran lakonplisman se ki in reisi gard son fanmir, anmenn son fanmir an ord, malgre i ti tousel. In fer son garson grandi pour vin sa ki i ete ozordi, e in fer pour bann dimoun ankor. E osi son pli gran lakonplisman se ki in kapab kontribye pour anmenn sa sanzman ki'n annan dan pei. She was instrumental in that, in the background, byensir, me in fer. Mwan, mon krwar in satisfe ki in fer son bout. Noellie Alexander i kit deryer son garson, son de pti zanfan ek son bann frer ek ser. Vwala, nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour swiv e bonswar.